Egameni elihle lomsindisi wethu Yesu Kristu. Amen. Izawusinceda into yokokuba ezi zinto emabandleni zivuselelwe, zithethwe, zifundiswe, ngoba kakhulu sixanele ukuthetha kukaThixo, sikulambele ukubona izinto zisebenza kwakhiwa ibandla likaKristu. Injongo yokwakhiwa kwebandla ukuba lifikelele ezizakheni lona, lizakhe alihlangene, lizakhe ngeziphiwo ukuze ibandla lifikelele ebudodeni, kube lula ukuba uThixo asebenze ngebandla. Akangowesiphithiphithi. I-order ibalulekile endlini kaThixo, and ke ekumkhonzeni kwethu uThixo ufuna siyimamelele, masihambise imihlali phambili, sihambise simamele uMoya oyiNgcwele. UThixo asincede kule nto yemihlali masizophithizela, kodwa simamele uMoya. UMoya une-order. UMoya kaThixo akangumoya we-confusion. Thixo masincede. Zininzi izinto afuna ukuzithetha. Uyangoba sifuna ngecawa wena nendawo ukuthi kunjani pho xa sidibana sihlangene. Enyanisweni ke iBhayibheli befuna ube anytime sidibana singabantwana bakaThixo, ngoba usuke uMoya oyiNgcwele ekhona noYesu ekho. Uthi ababili noma bathathu bedibene in my name, I'm there. So xa ekhona phakathi kwethu sidibene, funeke sifunde loo nto yokokuba njengebandla sikhonzane ngeziphiwo, kakhulu esokuprofetha, especially kule mihla nakwezi ntlanganiso enjengezi kuhlangene i-region, kuhlangene noma ngabe kuthiwa kudibene South Africa yonke. There is a word. Ngiyayikhumbula kusayiwa kwagiya zonke. There is a word uThixo ayinike ibandla eba uphako wonyaka bazawuqala. I want to believe ukuthi nakule nhlanganiso kunezwi uThixo afuna ukulehlisa, sikhwela inqwelo sibuyele emakhaya with that word. So umthandazo wami ukuthi azibuye ezo zinto, ngoba zivimba, zilibazisa ukuya kwenkosi Yesu. Zifundiswe ezinto, noma ngathetha iveki yonke kufundiswa nge-First Corinthians chapter 14, ngekuthethwa ngezimesi. Amen. Ngoba iBhayibheli lisho ekugqibeleni kungavalwa ukuthetha ngolwimi, kodwa i-order mayingene, kuthethwe nge-order, kuba zine-purpose izilimi. And we are looking forward ukuba kuthethwe ngeelwimi, ukuba kuthethwe isiTshayina khona, kuba zihamba two, kukhona ezezingozi, kukhona ezabantu. Ekuthethwe isiTshayina sitoli kanti kukhona umTshayina, kanti uThixo uqonde yena. Kusho iBhayibheli kaloku. See? Siyathandaza ezilwimi ezithandazayo zakha wena uma ziqubukela kula, ngoba vela wayentweni ehlala umuntu kamoya, thethela phansi. Xa ziphethe imeseji, thetha kuvakale, ungahambisi nokulila phambili, hambisa imeseji, ngoba uzolila size sava ukuthi uthini xa uthetha. Le nto funeka sifundiswe. Ixesha liyahamba, Yesu uyabuya. 12. Enyanisweni sinikwe 6000 years siziphethe singabantu, ibandla likwe 2000 years. Now lo 2000 siwugqibile, ngoku sesiphila kwi-extra time, sesiphila noma khona ezingathi ziyaphazamisa. Kufuneka uxelele isimo, uxelele uSathane, "Hey Sathane, ungangimoshi, ngiphila kwi-extra time." Ixesha likarefi, uMoya oNgcwele ebekibandla emhlabeni, is over. Kodwa ngenxa yobabalo lukaThixo kunexesha elengeziweyo. Akulona ixesha lendlala, ayiphele indaba yendlala ebandleni kaThixo. Abantu abasha bakudlala, abazukuyeka ukudlala xa bengazali noMoya oNgcwele. Into edlalisa umzalwane uba asindiswe kodwa akazaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele, kunyanzelekile uba abe nendlala ngoba akanamholi. Umholi webandla, i-mentor yebandla, uMoya oNgcwele. UYesu akekho, ukho ushiye noMoya oNgcwele, wathi yonke into soyifumana pha kuMoya oNgcwele. You miss the Holy Spirit, you have missed Jesus. Awumva nje thetha, ngoba indlebe zokuvuyisa xa ethetha sizinikwa nguMoya oNgcwele. Kusenhliziyweni yami ukuthi kule nkonzo angaphumi kungabakhona into omsho ozophuma, especially osindisiwe, ongeze ukwamkela amandla kaMoya oNgcwele. Angithethi amandla kaMoya oNgcwele okuwe phansi uvuke njalo, sengithethe into noma uyawa kodwa uvuke into, ngoba uMoya oNgcwele akandwendwelanga kuwe, uthunyiwe uzohlala, asebenze umsebenzi, athethe, athethelele, athethe ngamaphupho, athethe ngama-visions, athethe uhamba, athethe ucinga uba wena usacinga, kanti uMoya oNgcwele siyathetha through your mind, through your meditations. Thethe nawe uMoya oNgcwele, akuncedise sekuma-studies akho, akuncede uMoya oNgcwele, athi ndifuna uphasa ugqitha bayede. Simfake yonke indawo nomsebenzisini, athe kwaqala le bhizinisi ungathandazanga, xele sebenza, kuyathandazwa. Kungabikho indawo esingamfaki kuyo uMoya oNgcwele. Noma uzothetha nomntana wakho ungxolise, uMoya Ongcwele, ndicela unginike amagama ndithethe nala mntana, ngoba I cannot convince him, kodwa i-conviction ikwena, Moya Ongcwele. Wena uyakwazi uku-convinsa i-jailbird, izikhala, Moya Ongcwele. Iguquke ibeke impu phansi, ngoba wena unamandla ye-conviction, uyakwazi ukuyibamba ingqondo. Manje ezi ngane zanamhlanje ngeke ukwazi ukuzeyisa ngokuthetha kwakulila phambi kwazo. Moya Ongcwele, ndicela uncede. Uyaqamba uya emntwaneni, usohamba under the anointing of the Holy Spirit. Ibona ingane ilila, kanti ayiliswa nguwe. Uqhela uyithetha leyo ithetha, kodwa manje uyithetha under the anointing of the Holy Spirit. UMoya Ongcwele akasebenzi kwasesenkonzweni kuphela, everywhere. Ukuze ukwazi uku-deala yourself, you must make sure ukuthi you are under the influence of the Holy Spirit. Nimamele, ukuze ukwazi uku-deala nenyama yakho ne-attitude, usuke from a negative attitude ungene kwi-positive attitude, uMoya Ongcwele uzakunceda kuzo zonke. Ngixelele usuthandaza, Moya Ongcwele, ngiyathandaza ngo angifuni ukuthandaza into efile, give me words that will shake the throne of the enemy. Uma ngithandaza phuma amamizazi emlonyeni, kudale umlilo xa ngithandaza, umsathane bebe ne-meeting emkhathini, uchitheke umhlangano, ngoba ngithandaza under the fire of the Holy Spirit. Inkonzo kamoya le, singayimoshi, singake singe sondele siyezicawa. This is a warning from the Holy Spirit. Lithi iBhayibheli, we must redeem time because days are evil. Time is very short. Yoba ilakhi uba phela 10 years sela njengebandla, i-rapture is here, is at the door. Malibonke igama leNkosi. Developing the image of Christ and striving for excellency. That is God's passion, the excellence, your order. If you look around, indlela ilanga eliyo. Kuwe i-order ye-creation. Look at the roses, look at the mountains, look at the valleys, look at the sea, look at the fish of the sea, everything. You can see excellence. Excellency is God's passion. Enye izinto which adorns into ehombisa ivangeli ukuba senze izinto with excellence. Into yokuthi ngiyakholwa sisisiwe ayithethi loo nto ukuthi sengizokwenza into engenangqondo. In whatever I do, I must show excellence. And it is supposed to be more when Christ has taken over your life. Amen? Amen. Ube ne-creativity, ube innovative. Wenza izinto ezenza abantu oFaro bathi, "We have never seen such. Where can we find such a man? We can trust this man for very serious position in our country. That's the person that we need. He's the asset of the nation." Because they see excellence, and that excellence turns out to be God's glory. Lithi iBhayibheli, khanyani phambi kwabantu, babone imisebenzi yenu emihle, that is excellence, bamzukise uYihlo osezulwini. Kunabantu abangeke basindiswe amavesi amaningi, abazobona imisebenzi emihle. Vele ke bofuna iBhayibheli, we are his workmanship, we are the works of his hands. Sidalelwe imisebenzi emihle ayibeke ngaphambili. We have been assigned to do good works even before we got saved, before we were born. The assignment from above is given to us. That is why uThixo elandela umuntu, akamlandeli ngoba edeserve, kodwa ulandela i-deposit. It's too much uThixo ayifake emntwini, too much uthi amyeke nje ahambe. No, hamba nento zakhe, hamba neproperty kaThixo. Malibonge igama leNkosi. Ama-problems, page 8 and 9, sibonile pha kuthethwa. Sinikwe example of David, Acts chapter 13 verse 22. And David underwent a development. God had to deal with him, prepare him, equip him, amlungiselele i-task yokuthi one day he's going to be the king. And some of the things uThixo abezenza kuDavide, wamfundisa ukuba asebe under his father's authority, akwazi ukuba responsible for izimvu zikayise ezihamba ngamanqina amane before uThixo abathembele izimvu ezingabantu. Ancama ukuphila kwakhe, athi, "Mangife kuba ngiyafa. I cannot afford ukubuka izimvu zikabawo zihlaselwe." Azincame, abulala ibhere, abulale nebhubesi ukuseva izimvu ezingezo zakhe, but usave izimvu zikayise. Kanti is undergoing a preparation. There is a process of development that is taking place in his life. And uDavide, uThixo unento ayithethayo ngaye, athi, "Ngifumene, I've found a man after my own heart." Ithi la, when he had removed him, he raised up unto them David to be their king, to whom also he gave testimony and said, 'I have found David the son of Jesse, a man after mine own heart, Which shall fulfill all my will. So David undergone that development. And we see laphana ukuthi uYesu as our example in Luke chapter 2 verse 52, ukuthi uJesu, he grew in wisdom, that is psychological. He grew in stature, that is physical, having favor with men, that is social, and having favor with God. He developed in a balanced way wonke ama-aspects ukuze mase kufika ixesha lokuba uThixo amsebenzise ngendlela ezokwenza abantu babone i-excellency. Nokufundisa kwakuYesu kwabamangaza abantu, indlela ayefundisa ngayo. Now Jesus Christ is our role model. Uthi, "Learn of me." We follow him, we learn of him, ngoba sifuna ebomini bethu kuvele yena ngaphezu kokuvela kwethu. That is why lithi phaya kumaGalatia chapter 4 verse 19, "Until Christ is formed in you." Ndinenimba maGalatia, until Christ is formed in you. Now ngithethe ngendaba kaMoya oNgcwele, ukuthi kubalulekile ukuthi uMoya athathe over ebomini bethu fully and angene wonke lama aspects, ingqondo yakho ibe under the influence, sivumele uThixo uMoya amisalishe engqondweni yethu, because he's the spirit of sound mind, eh? He is the spirit of wisdom, amen. He ministers something in my mind. Athi Davide, "He anoints my head." The anointing is the type of the Holy Spirit, the head with oil, hallelujah. Nangemini yePentecost uMoya oNgcwele wehla in the form of fire, kwabonakala umlilo on top of each and every one entloko, ngoba iproblem isentloko. UMoya oNgcwele mayiqala eministerishe ebomini bakho, make sure ukuthi intloko le yakho iyawo out, iyayoyisa, because the battle between the spirit and the flesh is in your mind. Once uMoya oNgcwele awine ingqondo yakho, usewine i-lifestyle yakho, usewine your whole being, ngoba ingqondo office, hallelujah. Simvumele uMoya oNgcwele amstadishe even in our body, because the body is a vehicle. NoJesu kwafika nomzimba ukuze akwazi ukusebenza kubantu. So the body is the temple of the Holy Spirit or the temple of God. UNkulunkulu ahlala kulo ngomoya. Umzimba wami must be saturated by the presence of the Holy Spirit. Angiphili. Umzimba wami must be saturated. Mafunda Romans chapter 8, kuthiwa uMoya oNgcwele uyenza iphile nemizimba yethu enokufa. Kunento ayenza uMoya oNgcwele emzimbeni yethu esikhundleni kugijima izinto eziwrong zikaSathane emzimbeni, kugijima umlilo, umlilo kaMoya oNgcwele ugijime emathanjeni ethu, ukuze noma ngibeke isandla sami kumuntu egula, ngoba sinomlilo, kudaka umlilo, i-electricity yezulu, uMoya oNgcwele. Uyazi ma ubanjwe i-electricity akufuneki uthinte umuntu, amen. Uyingozi kuba umuntu ozokuthinta wena ushockwe i-electricity, uyashockeka nayo. Hayi Nkosi yami. That is why yesterday bekuthethwa ngokuthi we must surrender or we must give all members of our body. to God as instruments of righteousness. Amehlo akho athathwe nguMongcwele, uthi uyamjonga umuntu, kanti uMongcwele ojonga umuntu ngala mehlo. Ugqibele ejongwa umuntu, manje ujongwa nguThixo. Amehlo akho abe zifestile apho uThixo ejonga khona. Ubone idimoni likhala, umangale, ngamjonga walila. No, akajongwa nguwe, ujongwa nguThixo, kodwa usebenzisa amehlo akho. Izosinceda ke loo nto. In fact, funeke le nto ihambe ide iphumele ngisho ezinxibeni zakho. Isithunzi sikaPetro sasinomlilo. Umbhedo olala kuwo, nikhona abazalwane, nomngalalisa umuntu egula avuke ephile, ngoba yonke into inyathelayo isala umlilo. Kufuneke simdedele uMongcwele ahambe, angabe uMongcwele wenhliziyo kuphela, aye nasengqondweni, aphumele emzimbeni. Mangithetha kuphuma umlilo, aye engqondweni. Ngithi manje ngiyayifunda incwadi yebiology, ngiyifunda incwadi, ngiyayazi ibiology mos, ibiology angiyi-understand, kodwa ngenxa kaMongcwele who is saturating my central nervous system, ma ngithi ngiyafunda ngathi ngithatha njengecomputer, because the Holy Spirit is here. Uyajika umzimba wakho xa uMongcwele ethathe full control over your body, ube izulu elihambayo umzimba, because indawo lapho kuhlala khona uThixo kuthiwa isezulwini. Manje mayihlala kuwe, you are a mobile heaven. You carry the presence of the Lord with you. You are the temple of the Holy Spirit. Amen. Noma uyangena etekisini, bekuzokwenzeka into, kanti etekisi ine-devil worshipper, ngenxa yokuthi khona wena basindele wena bonke laba bantu, ngoba bebecinga uba kungena umuntu, kanti kungena izulu lonke. Obana bathi ngifuna lo level ya. Oh my God, uyabona, simdedele uMongcwele enza umsebenzi. Yabona i-electricity, ake ngiyilinganise njengoMongcwele. Electricity today, uyapheka ngayo, uyalayita, ulayita, ulayita phandle, amen. Ulalela umusic nge-electricity, ugcina ukudla ngaboni nge-electricity, wenza into ey'ningi nge-electricity, uyotha ube warm, iheat nge-electricity. Unjalo uMongcwele, ungena, lithi iBhayibheli, kwangalowo moya. Omunye unalokhu, kwangalowo moya, same spirit, kwalowo moya. Noma ngiyatadisha, kwangalowo moya. Noma ngiyapheka, kwangalowo moya. Noma ngithobela indoda yami ngakho, kwako. Noma ngimamela abazali, kwangalowo moya. Noma sibamba umhlangano, kwangalowo moya. Yonke indawo angena uMongcwele. Noma ngibalekela ilingo, kwangalowo moya, ngingabaleki ngamandla ami, kwangalowo moya. Noma ngikhulisa abantwana, kwangalowo moya. Noma ngiyacula, kwangalowo moya. Noma ngiyafundisa eklasini, ngihlanganisa imfundo yasekholeji, ngidibanise nomoya, bese ziphasa zonke iy'ngane zami, ziphase noma zingadeserve, ngoba zine-favor phakathi kwazo. Abevana manje, uThixo wasikelela i-Egypt ngenxa yomuntu oyedwa onomoya kaThixo. Aniva, akuphinde. And uyi-challenge uYosef, uyi-challenge ukuthi singabantu abasha. UYosef, ngikhula ebusheni bami, was my role model. Bengiyifunda incwadi kaYosef, ngiyiphindaphinda. Ube ngichallenge nangalento ukuthi ubephila lempilo kungekho Bhayibheli, ubephila lempilo uYesu engakafi, ubephila lempilo bengekho abazalwana abathetha ngeelwimi, ubephila lempilo zingekho iteningi neziphiwo nabapostoli nabaprofethi, kungekho nix. Wayiphila lempilo, wayiphila ezwe labahedeni, wayiphila esesukelwa umfazi welida, waxhuma wabaleka, wathi le ayifuni rebuke, ayifuni umthandazo, ifuna ngibaleke. Mayisefikile uMongcwele, ukubaleka kwakho ungashintsha ne-cellphone, ushintshe neflat ohlala kulo, ngoba sekufike yena. Ezinye izinto azirebukwa, uyabaleka. Oh, waphila, wavuma uThixo, wadila naye, wamdevelopha uThixo. UThixo usidevelopha ngendlela eningi. Usidevelopa nangey'ntshutshiso ezi, usidevelopa, haleluya, nangediscipline. Uyasidevelopa emthandazweni. Uma uthandaza, thandazela i-development, ungathandaza umthandazo wecawe, thandaza umthandazo wokuzakha wena. That is why kubalulekile njengebandla, we must learn. Simvumele uMoya Ongcwele asifundise ukuthetha ilanguage of the Spirit. Mamela, it is the language of the inner man, the born again man. Speaking in tongues, you allow the inner man to speak. If you pray with a known tongue, you allow the Holy Spirit to give you words, but through the channel of your soul. Eh? Amen. Through the channel of your mind. Uma ngithetha ngolwimi oluvakalayo, kuthetha ngithandaza ngengqondo yam, kodwa uma ngithetha ngolwimi olungavakali, ngithandaza ngomoya wam. The born again man, the inner man. Hallelujah. Especially uma uwedwa uthandaza, uthetha ama mysteries with God, wenze exchange. Umthandazo is more of fellowship than ukubeka izidingo zakho kuThixo and go. Thixo akayona i-autobank. He's your father. He's your lover. Hallelujah. You see, sometimes to lay prostrate before him and say nothing and spend some time in his presence and allow him to speak. Hallelujah. Kwenxesha athethe in a mysterious, in a soft way, athethe through your nerves, athethe through your emotions, athethe uzwe uthando, uzwe your emotional part in need yakhona, uThixo eyizalisa. Lithi iBhayibheli, "He satisfies my soul with good things." Uzive ungasayikhanukeli into kade uyikhanuka ungakathandazi, ngoba ufike emthandazweni wasaliswa ngezinto. In his presence is fullness of joy. Uzwe ijoy which is unspeakable, uzive kudevelope ne-confidence, kuphele ne-condemnation ne-fear uma ufika emthandazweni. Hallelujah. Because uthandaza by faith and you know the purpose of prayer and you pray according to the move of the Holy Spirit. You allow the Holy Spirit to minister to your mind. He ministers wisdom. Mvumele aministerishe to your body, aministerishe in your. Lithi iBhayibheli, uJesu, he grew in having favor with men. Kusho ukuthi he grew socially. Amen. UMoya Ongcwele, ma uPaul ethetha noTimotheo, uthi xa uthetha nomuntu ongangoyihlo, uthetha naye engathi uthetha noyihlo. Ma uthetha nomuntu wesifazane ongangonyoko, thetha naye and see your mother in her. Ma uthetha nomuntu ongangawe, see your brother there. Ma uthetha nomuntu wesifazane ongangawe, nikhona mazwana, see your sister there. Bese kuba negama elifakwayo elithi "in purity". Hayi, niyayizwa lento ngisho? Kusho ukuthi that is the ministry of the Holy Spirit in your relationship with other people, ukuze i-relationship phakathi kwakho nabanye abantu ibe productive, ibe fruitful, ibe edifying, ibe pure. Kufuneke uMoya Ongcwele akuncede how you, ngoba ngaphandle kaMoya Ongcwele niqala kakuhle napha ku Facebook, ngoba that is the social part of it, ngoba phela iFacebook i social network. And ke uma ngabe ungena nje ngaphandle kaMoya Ongcwele, kugcwele amadimoni lapha nama devil worshippers, kugcwele yonke into lapha ku Facebook nako Twitter nako no ishoni phela ezindawo nako Mixit ezo. Bakuphelile abantu abasha, balala, abanye balala ngo2, ngoba bangene kwi social part, bashiya uMoya Ongcwele ngamuva. Kanti mayikhona uMoya Ongcwele, uyayibona ingozi, uthi, "Yabona, sekuyingozi. Yes, you are my sister, but indaba ukuthi ndikuvakashele, ndiyofika efletini." Uyalibona ixesha, athi Moya Ongcwele, uyalibona ixesha. Athi uyababona abantu ukuthi ivangeli alisaveli kule nto yenu. Yintle le nto kumphele kusisi at night, kodwa manihamba nobabili ayikho right. Landa omunye ubrother. Uyamuzwa uMoya Ongcwele? The social part of it, the Holy Spirit is there. Esayicela nje usisi inamba yakho, ungubhuti, awunike i-cell number yakho, athi uMoya Ongcwele, wrong, itrap le. Kwexesha avume kwexesha, kodwa athi kwethu uMoya Ongcwele ubona le kude, iza kuthambisa le nto. This is a trap from the enemy. Hayi, hayi, hayi. Bayivile i-mistake uhambe ushiye distance, uma uhambele phambili ushiye ngemuva uMoya Ongcwele. You are asking for trouble. Awuvumi yonke into le enganikusho. Nathi thina esi-invite-wayo akufuneka ukuthi yes yonke indawo, uthi yes, siyacela uzokusikhonza, yes. Kufuneka ubuze uMoya Ongcwele, ngiye? Ngoba uzothi uMoya Ongcwele ungayi, i-trap. Ha, uMoya Ongcwele simfaka yonke indawo. UMoya Ongcwele uyena owenza kube khona i-healthy relationship between you, nikhona bazalwane, and other person. That's the work of the Holy Spirit. Your spouse, your parent, your child, your pastor. Sizobona some of the fruits of the Spirit ngoba a-demonstrate how you walk, your lifestyle. The fruit of the Spirit kuqala nge-works of the flesh. If you are not developed yet, kuvela imisebenzi yenyama sewusindisiwe. Le misebenzi emnyama ebalwela akuyona abantu ibhalelwa ngabayeteni, no, ibhalelwa abazalwane, ibandla laseGalathiya, ukuthi kuyenzeka sewusindisiwe, haleluya, uyabona, kuvele imisebenzi. Akusho iziqhamo zenyama, kuthiwa imisebenzi yenyama. Khona umehluko phakathi kwemisebenzi neziqhamo. And then Moya Ongcwele simvumele futhi asincede kule nto of fellowshipping or having. Lithi iBhayibheli uJesu, he had favor with God. That is why uThixo ethi ngoYesu, "This is my beloved Son in whom I am well." Gqibezela. Now it is impossible to please God, gqibezela, without faith, because anything that is not of faith is sin. Faith is a lifestyle. The just shall live by faith. Paul says, "The life that I live now in this body," okunzima ukuthi kuphileke ubungcwele kuyo, kuphileke a Christ like life kuyo, "I live this life by the faith of the Son of God, not of my faith." You don't live by your faith, you live this life by the faith of the Son of God. That is why uJesu ethi, "Have faith." Athi amanye amaBhayibheli, "Have faith in God." No, have the God kind of faith. Allow me to give you faith, and then it is by faith that you are able to be connected to God and start to do what God wants you to do. You please God by faith. That's why we have a testimony of faith in Hebrews chapter 11. Kuthiwa Abraham, by faith uAbraham wenza ukuthi, by faith uAbel wenza ukuthi, by faith uMoses wala ukubabizwe ukuthi unyana wentombi kaFaro, by faith uAbela wanike. Now faith is at work here. So faith is a connecting cable that connects you to Jesus, so that you can say, "I can do all things through Christ who give me strength." But this strength will not just flow in the air. It must go through an electric cord, which is faith. I must connect myself with God by faith. Noma ifriji ingantsha, ayikwazi ukwenza umsebenzi wayo to preserve food without being connected. Noma ingaba connected. If there's no electricity, akusebenzi. So i-connection is my faith, i-electricity is the Holy Spirit, i-source is Jesus. Angiphinde, hallelujah. I-electric cable, hallelujah. I-appliance, it's me, my life. I-electric cable is faith. I-electricity is the power of the Holy Spirit. I-generator is Jesus. That's why John says he shall baptize you with the Spirit and fire. I baptize you with water, but Jesus will baptize you with the Spirit and fire. Yiwo lo mlilo siwudingayo, siyawudinga lo mlilo. Asingamamukeli uMoya Ongcwele eza nje, asimamukele ebeletha umlilo. Uzonibhaphathisa ngomoya nangomlilo. Ngamanye amazwi, uzonibhaphathisa ngomoya uhamba nomlilo. Oh my God, hallelujah. Let me tell you something. UNkulunkulu makasize sikhule. Kunezinto ekufuneka sikhule kuzo. Yes, nimamele. Iyandivuyisa nalento yokuba kunikelwe kodwa uMoya Ongcwele athole ithuba lokuthetha nebandla. Iyandivuyisa loo nto. And nala ekunikeleni kufuneke singamshiyi uMoya Ongcwele. Bayazi ootata benkonzo, kule nkonzo bekunikelwa ukuze kukhulunyulwe izihlangu. Uma kufika uMoya Ongcwele, kusayinwa ama-cheque. Hamba umama angesenamnqwazi, usale pha. Awuziva noma uyikhupha le bhantshi, ngoba uyikhipha under the fire of the Holy Spirit. Awuncengwa. Ibandla elihamba ngomlilo walicengwa. Masifuna le nkonzo ihambe lula, asidedele uMoya Ongcwele, umnikazi wenkonzo. Kuzokwehla nokuba sithethe amatyala, ngoba uMoya Ongcwele une-conviction, uzixela suka nje awuthethanga, mhlawumbi uyoxolisa. Le nto uba kuthethwe kude kube 12:06, akekho ofuna ukuthobela omunye. Yilo uthi u-wrong lo, nalo uthi u-wrong lo. Shortage kaMoya Ongcwele. Sizawutsala nzima without the Holy Spirit. Kuzonyuka ama-BP neswekile befundisi bephethe amabandla a-dry angenayo uMoya Ongcwele. Inkinga leyo. Soba nabantu abasha abanama-appointments, hallelujah, not with Jesus. Kulezi nkonzo abanama-appointments nabangani babo la, ngoba le appointment bayenze kwi-Facebook, sesiyodibana khona. Sikhonza thina nje, bona banento yabo. Ezo zinto zipheliswa kufika kukaMoya Oyingcwele. Thetha nani? Le ncwadi emnyama nomlomo obovu, from Genesis 1, hallelujah, to Revelation 22, iphefumulelwe nguMoya Ongcwele. Soze sive ngaphandle komnikazi wayo, and ngeke sizenze into siyoshunyayezwa qho, hallelujah. Without the Holy Spirit, kuzawungena ngapha kuphume ngale. Sihamba ama-conventions kodwa singashintshi. Ngoba i-life yebandla is in the Spirit. Nezwi likaThixo, haleluya, liyaquma libe lively, lingabi ibhayibheli engathi ufunda i-novel. Mawulifunda, ufunde lize nesithilelo, li-demanda ukwenziwa. Awu, nikhona abazalwane? Xa ulifunda ungathi ungalenza manje. Mawufunda indawo ethandazayo, uzive sewuyivala, sewuqala sewuthandaza. Malithetha ngokuthi kobekwa izandla phezu kwabagulayo baphile, uzwe izandla zakho ungathi seziyaluma, sewufuna umuntu ogulayo la, sefuna umbeka, ngoba the Holy Spirit is the doer of the word. We cannot afford, bazalwane, to make it without the leadership of and the empowerment of the Holy Spirit. If our Lord Jesus Christ could say, "The Spirit of the Lord is upon me and has anointed me or empowered me," To preach the gospel to the poor, meaning to do the will of the Father. How can we make it without the Holy Spirit? If Jesus being Jesus, nendlela azalwa ngayo was miraculous, kodwa wasibona ukuthi uyadinga, haleluya, ukuhlala linde naye, haleluya, uMoya oNgcwele wehlele phezu kwakhe before aqala umsebenzi kaBawo. I-excellency resides with the Holy Spirit. Noma ngabe uyi-usher, if you do that under the anointing, bonakala i-excellence. Uma umbamba umuntu, umbamba ngomlilo. Umuntu ngcwele akhuluma athi akasindiswanga lo, njengoba umbamba nje angaphumi nje, umbeke esihlalweni esivutha umlilo kade usithandazela. Noma uyi-keyboard player, ungayidlali without fire. Khona uzungeza usi-entertainer la, uthikilisha imizwa yenyama. Kufuneka udlala njengoDavide owadlala kwatakidimoni kuSawuli. Kuthiwa abaprofeti, there were times where they used to prophesy through instruments. Mazikhala iintsimbi, zikhale prophetically. Mazikhala kwehle, haleluya. Lithi iBhayibheli uEliya wabacela bathi, Can we have a word from the Lord through your mouth?" Waba honest, wathi, "Bazalwane, anginalo izwi from the Lord." Wasethi, "Kodwa maningaletha abantu nje abaphethe into zokubethwa nabavumayo, bavume phambi kwami, babethe izinto zabo, then something will happen." Basiswa ngoba abantu, they were hungry for the word from the Lord. They were hungry for the prophetic word. Kweza abantu ababethe izinto ezikhalayo nabavumayo bekumoya. Lithi iBhayibheli, and the hand of the Lord, meaning the anointing of the Holy Spirit, was upon him and he started to prophesy. Wacingwa nje bakuqala ecula ikwaya before kushunyayelwe, kuyenziwa, that is biblical. Kufuneke ngesikhathi becula kwehla umoya, uhlale isandla sihlale phezu komprofethi ozoshumayela, ukuze angashumayeli iy'nsomi, ashumayele isidingo sikaThixo. Singaculi nje kodwa sazi ukuthi uKristu uhlala engomeni. Ayingabikho neyodwa manje siyoyenza noma siyapheka embizeni, siphika under the anointing, sehlelwa uMoya oNgcwele, sithetha ngelwimi phezu kwembiza. USathane unyala sekwanele. Singavala nale crime la eMthatha. One can chase 1,000, two can chase 10,000, which means four can chase a million. But we must bow down and allow the Holy Spirit to lay hands on us and release the power of the Holy Spirit. Asiyocawe bazalwane, hayi, singayimoshi lento. Umkhonzi kaThixo uBabhengu wathembeka kwade kwaba sekufeni. Uthi kutheni after so many years? It's almost 27 years, if I'm not mistaken, eh? Eh? From 1985, 27 years now. Aliqhekeki leli bandla. Uthi kutheni? Thixo uhlonipha isicaka sakhe. Kunezinto angasenzeli izona uThixo ngoba siyithandazela, ezinye uzenza ngenxa kayihlo uDavide. Solomon, ezinto engikwenzela zona awuzithandazelanga, you don't deserve them, but ngenxa kayihlo uDavide. I know, I'm clear about that. I know. Thixo, singabi namahloni, uThixo kaBhengu uyena osigcinile. Ungabi namahloni. Uthi uPaul kuTimothy, "Ungabi namahloni ngami, Timothy." Uthe ebandleni laseKorinte nabo abafundisi bafika labafundise, but uyihlo mnye, ndim uyihlo. Unelungelo lokuthi uma uthandaza uthi, "Thixo kaBhengu, Thixo wami." Wahamba uThixo nale ndoda, malibonge igama lenkosi. Indoda enombono, indoda eqoqa abantu abasha without entertaining them, without ama-instrument, kodwa ibandla laligcwala abantu abasha. Bambuza ukuthi ubatsala ngani, athi, "Ngibatsala nguThixo, ngenza uThixo abemningi la endlini." Asivumelane, asizuyimosha le. Oh, asivumelane. Ayizufela ezandleni zethu. Uyazi kunomlilo engiwuzwayo njengamanje. Asivumelane bosisi nabobhuti, bantu abasha, ayikafi into kaBhengu. Hey, mamelani. Umoya Ongcwele masimfake, size simfake nase nakwi-vision uBabhengu uThixo amnika yona ke, siyorevisita, sithi, "Moya Ongcwele, akusikhumbuze what was the actual vision." Simbuze nangemisebenzi yezandla ukuthi sisahamba ngakho yini, kuseyimisebenzi yokuveletha abantu noma imisebenzi yokuqala ukuba incede thina sizenze. Hawu, abazwanga namanje. Kusemisebenzi yokuvela emakoteni noma imisebenzi yokuthi singalokhu mangabe utata wabantwana ngingashadile, ngiyocela imali kutata wabantwana ngikwazi ukuphilisa abantwana bami. Umoya Ongcwele uzosikhumbuza. Umoya Ongcwele, umsebenzi wakhe lowo, uzosikhumbuza. Nkosi yami, uye umoya Ongcwele. Masike sazithoba kuye umoya Ongcwele, uyena uzobuyisa abantwana bethu. Njengoba sikhonza lana nje, abantwana bethu badla iwunga, bazobuya. Masike savuma sathi, "Moya Ongcwele, take over, take everything over." Lithi iBhayibheli, "The steps of a righteous man are ordered by the Lord." Lord, check my steps, take over. Yeah, ukuhamba kwami makushiyeke umzila, kushiyeke into abezofunda abantu, lo muntu uhambiswa kwaKristu. Mxelele, "Moya Ngcwele, iy'nyawo ziyangihlupha, ngihamba anyhow, ngithetha noma kanjani. Bamba ulwimi lami and take my tongue and prophesy and speak through my tongue." Hayi, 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 asibuyeleni Moya Ngcwele. Inkosi yethu, inkosi yethu iye emanzini nje, ikhonto eyilanda pha emanzini. Xelelwe ezulwini ukuthi konke ngeke ikwehlele ungavayanga khona. Haleluya. Uthe kube yehla umoya, lathetha izwi. Uthe ukuba umoya Ongcwele ehle phezu komhlaba, ahambe phezu komhlaba, lathetha izwi, kwavela ukukhanya. Uma somncisha indawo umoya Ongcwele, sincisha uThixo ukuthetha. Angiphindi futhi, akufuneki sibe noThixo othetha uma sihlangene kanje kuphela, athethe nawe uhamba. Hey, umoya Ongcwele uthetha, azathethe nange toothpaste. Athi wayibeka kanje kanti uyifuna engabe ucinga uba le phepha izocoshwa bani. Ufike ishiyiwe, ungenile omunye la itoilet, washiya le ephepheni icole. Uthi uthenga ingubo yokunxiba, athi ayizungizukisa, usukunxiba njengezwe. Sengithetha umoya, athi hayi, akusaphili wena phela manje, nalo mzimba akusiwona wakho, kuhlala mina, respect me. Uyashumayela nangokunxiba kwakho, be careful, kusho umoya Ongcwele, ngoba asizuyisho yonke la epulpit engizokhulunywa umoya Ongcwele. Ha, kharabosh, hambe yokuxolisa kumkakho, awuthethanga kakuhle. Ube yindoda yomZulu, waba yindoda yomXhosa instead ube yindoda kaThixo. USara wathetha noAbraham, wathi akagxothe, haleluya, uHagari nomntwana wakhe. Waqinisa inhloko ngoba indoda. Kwehla uThixo wathi, "Hey, hey, imamele lento ethethwa mkakho." Lithi iBhayibheli wavuka kusasa. Mase kufika umoya Ongcwele, uvuka kusasa. Bazosoyisa laba bantwana masithiza ngeenhloko zethu, kodwa masiya ngomoya, bazovuka kusasa, bayokwenza lento esiyishoyo. Umoya Ongcwele qha, umoya Ongcwele qha, umoya Ongcwele qha, obulala imizwa nama-appetites ezono. Ube intombi ephila phakathi e-university, iphila phakathi kwabantwana abathi izono left and right, kodwa uphile ube neclimate yakho within a climate. Uhambe ngathi uyizombi, uhambe ngathi uyizombi, kanti ubanjwa amandla kaMongcwele. Asimnike indawo. Woza tata umvijele, asimnike indawo. Ndingokokuqala, Mongcwele. Mongcwele, I rededicate my life to you. Ngingokuqala nje bangiyithetha nje. Ixesha lendlalo is over. Siphila kwi-extra time. Siphila kwixesha lebhasela. Siphila ixesha lobabalo. Jesus. Ngicela zonke izicaka zikaThixo ezenyuke lapha phezulu. Nansi into isenzeka. Nansi into isenzeka, nansi into isenzeka. Nansi into isenzeka. Ukuhlola. Nalilahle. Yeah! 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 Ake zenyuke zonke izicaka zikaThixo ezenyukele lapha phezulu. Ya, ikhona into nathi isenzeka. Nami kahle. Sasokola madoda. Yo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi, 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 hayi. Holy Spirit, in our time, in our time, in our time, we need you. Ake solula izandla zethu, likhona ihobela phezulu, liyahamba hamba, likhona pha. Sure. Yo, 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 yo. Kwaze kwalunga amalokhal ethu apho sivela khona. Yo, yo, angeke sawanqanda amanyala aqhubekayo, kodwa uMoya oyiNgcwele makasifikele ngamandla. Siya-interceda, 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 siyambongoza uMoya oyiNgcwele, siyambongoza, siyambongoza. Akho nomnye omele ushiyeka nathi lapha ngaphambili. Siyamdinga, nawe uyamdinga, wonke umuntu olapha ufuna yena. Haleluya, haleluya, haleluya! Lisiwe kuye, makathatha indawo, makathatha indawo kwakho. Siyazafeyila, makathatha indawo. Thixo, yo, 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 yo! Befundisi, naba, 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 befundisi, naba, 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 makafike kubo ngoku. Naba, naba, naba. Na uyathandaza, ungandishiyi, ungandehluli. Into especial today, ndifuna into entsha nendingazange ndayiva. Nantsi imvuselelo, wena wakwayiva. Hayi, thatha, thatha! Undishiyelani mna, Jehova? Rababashika robobosiyanda rakakebebesi yorobobo karabo. Yeah! Yes, Lord! Yes, Lord! Yeah! Yo! Chini Thixo! Chini Nkosi! Yo! Shh! Yeah. Yafika lento. Hey. Yafika! You will never be the same. Yafika lento. Yes. Ya, zolula izandla zakho, nobuhleli kweso situlo, nobuhleli kuloo ndawo, nobukuloo ndawo ukuyo, zelula kwimo yokuthandaza. Lord, don't pass me by. Lord, ndinike le nto ezondenza ndithembeke, ndinike le nto. Amen, amen, haleluya! Bavuleleni abezayo bazothatha itouch, bavuleleni abezayo bazoconnecta, bavuleleni abezayo bazothatha lento. Ikhona igenerator namhlanje, ikhona amandla. Leyamini wehla ngayo Mayiphindwe. Leyamini, leyamini. Wena Ayiphindwe ma ayiphindwe. Khawushona wele yamini. Eyamini. Mayiphindwe Nkosi yami, mayiphindwe, mayiphindwe. Ihla moya, ihla moya. Usebenze, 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 sebenza Jesu, sebenza, sebenza. Ihla moya.